mga Rabio, amin Graham, Nathaniel Banggad, anak namin Dumanon, kadagiti kapantanutan kintos pusyo. At si inanamak nga kayo iti kasayat nga kasasad, iti iti magandaway, iti hintay pa ng tuloy, iti panakaamu tayo, iti community tayo, nga iti kita the Billion Coin Community. Kaya kuman nga reviewin ngayon di pinapalabas nga topiko tayo. So jay noon niya iti TBC, nakasanod ti panaka-adda ti TBC tayo. Kung kasanod ti panagado ti TBC kada tayo, kung nakasanod mo ti panaka i-transfer na. Kung nakasanod ti panaka-usar tayo ti TBC. So ngayon ti nga gandaway, kaya ito nga ituloy, ito nga broadcast, tapos